Сцена ҫинче Уяв фольклор ансамблӗ. Леканов ҫырнӑ «Юратсан юрлас килет» спектакльти юрӑ. Валерий Карповпа Надежда Зубкова юрлаҫҫӗ. Курас килет, курас килет, Мӑрсана курас килет. Савас килет, савас килет, Мӑрсана савас килет. Сана та сӑмахӑма никама та каламас. Сансӑр пуҫне, сансӑр пуҫне никама та юратмас. Савни килет, савни килет, хирӗҫ чупассӑм килет. Савни пӗлет, савни пӗлет, эпӗ кӗтнине пӗлет. Сана каласам мана, никама та каламас. Сансӑр пуҫне, сансӑр пуҫне никама та юратмас. Шӑнкӑртатса тӑрӗ юрлать, ман чӗрем те юр юрлать. Чӗрем туять, чунӑм туять, савни мана юратать. Сана каласа манама, никама та каламас. Сансӑр пуҫне, сансӑр пуҫне никама та юратмас. Сана каласа манама, никама та каламас. Сансӑр пуҫне, сансӑр пуҫне никама та юратмас. Геннадий Медведев ҫырнӑ «Пасар патши» ятлӑ спектакльти сыпӑк. Екатерина Павловна сӑнарӗнче пирӗн юбиляр Любовь Владимировна Федорова. Люда! Хӗрӗм! Ырӑ каҫ пултӑр, хӗрӗм. Ырӑпах чӗнес ҫук-ха та. Ырри ҫук пулсан, ӑҫтан ырӑпа чӗнен? Ну, давай, каласа пар. Мӗн ҫинчен? Йӑлтах йӗркипе. Ну? Гриша пирки? Паллах. Хупаҫҫӗ пулмалла. Тӗрӗссипе каласан, пӗлместӗп эпӗ, интересленмен. Мӗн тени вара вӑл? Хупаҫҫӗ пулмалла, интересленмен тени. Маншӑн пурпӗрех тени. Нимӗн те ӑнланмастӑп. Ун упӑшкине наркотикпе тытаҫҫӗ. Паян-ыран тӗрмене хупаҫҫӗ. Уншӑн пурпӗрех. Вӑл сан упӑшку-ҫке. Анне! Мӗн анне? Мӗн анне? Я 30 ҫул анне! 30 ҫул сирӗнтен ҫын тӑвас тесе кунӗн-ҫӗрӗн тапаланап. Малалла та ман ятӑмпа, ман мулӑмпа усӑ курса пурӑнччӑр тесе ырми-канми тӑрмаланап. Эс мӗскер хӑтланса пурӑнан? Упӑшку мӗн хӑтланнине те пӗлместӗн. Мӗнле пурӑнас тетӗн капла малашне? Ман мӗнле пурӑнас? Ҫынсен умӗнче намӑса ҫӑта чикес. Унран текех ҫын тӑваймастӑн. Пурӑнаймасть вӑл унсӑр. Пурӑнаймасть вӑл унсӑр теме ҫӑмӑл. Эс ӑҫта пӑхнӑ? Чарӑнать пуль Да, туса патӑр эсир мана юбилей. Ну, Юля, унсӑр пурӑнаймасть пуль. Анчах та мӗншӗн наркотикне сутмалла пулнӑ-ха? Ну? Укҫа ҫитменнипе. Укҫа ҫитменнипе? Эп ӑна уйӑхне урлӑ выртана тӑрӑх илсе хуманшӑн 30 ытла тӳле. Ҫав укҫа ҫитмест-и? Пӗлместӗп, ҫитмест пуль. Эп ун укҫине курмастӑп та. Ҫемьене те хамах тытса тӑратӑп. Хӑш-пӗр чухне Владике шкула парса яма та укҫа ҫук. Ывӑнса ҫитрӗм эпӗ, анне. Мӗншӗн эп нимӗн те пӗлместӗп? Мӗншӗн ҫак таранччен ним каламасӑр пурӑнатӑп? Мӗнле каламан? Каланӑ. Эс хӑлхана чикмен. Пасар пулнӑ сан пӗрремӗш вырӑнта. Бизнес. Да, хура пӗлӗтсем капланса килнине сисмерӗм иккен. Халь мӗн тума пулать? Мӗн тумалла ман? Пӗлместӗп. Мӗн тумаллине тунӑ пек, халь прокуратура аллинче. Эппин пулать. Сан шкулти тусу. Владислав Иванович, прокурор ҫумӗ вӗт-ха. Мӗншӗн чӗнместӗн? Эп нимӗн те тума пултараймастӑп, анне. Илья, кил, лар, канашла. Ну? Пурнӑҫ йӗрки ҫавнашкал вӑл, хӗрӗм. Лар. Мӗн канашламалли халь ҫине? Лар, лар. Ачасем ҫураратпӑр та. Вӗсенчен ҫын тӑвас тесе мӗн тутлине, мӗн лайӑххине вӗсене парса пӑхса ҫитӗнтеретпӗр. Сисместӗн те, ашшӗ-амӑшне ачисен пулӑшӑвӗ кирлӗ пулать. Ҫын ӗмӗрӗ шутсӑр кӗске. Хальлӗхе эпир хамӑра хамӑрах пулӑшатпӑр-ха. Май килнӗ таран сире те. Анчах та ку инкек. Ку вӑл чыспа ҫыхӑннӑ ӗҫ. Ҫемье чысӗ. Ҫак чыса ҫӑлса хӑварма пӗр эсӗ ҫеҫ пултаратӑн. Кай Владислав патне, калаҫ. Мӗн чухлӗ ыйтать, ҫавӑн чухлӗ паратпӑр. Ҫук, анне, ҫук, каймастӑп. Ах, эп айӑплӑ. Ман качча памалла марччӗ сана, Гришӑна. Гришӑсӑр пурӑнаймастӑп, Владислава чӑтма пултараймастӑп терӗм. Юратӑва хирӗҫ каяс мар терӗм, хӗрӗн кӑмӑлне татас мар терӗм. Пурнӑҫ ак мӗнле ҫавӑрса хучӗ. Каяс пулать хӗрӗм. Пурнӑҫра пуҫа каҫӑртса ҫӳренме ҫеҫ пурнӑҫ пулмасть. Хӑш чухне усас та пулать ӑна. Анне, мӗнле ӑнланмастӑн эсӗ? Ывӑнса ҫитрӗм эпӗ Гришӑпа. Гриша пирки каламастӑп эп, чыс пирки. Пурпӗрех каймастӑп. Юрӗ, ан кай. Аннӳне хирӗҫ кай. Анчах та кайран чавсу ҫывӑх та ҫыртаймӑн. Чӗн кунта кӗрӗве. Мӗн тума? Чӗн тенӗ сана! Ну? Неужели тӗрӗс мар пурӑнать, е? пурӑнас тетӗн капла малашне? Тӗрмене лартсан ҫемйӳ мӗнле пурӑнӗ тетӗн? Е ывӑлу та кунашкал наркоман пулса кайтӑр тетни? Мӗн чӗнместӗн? Ӗҫне тума пуҫличчен малалли пирки шутланӑ пуль эс? Хупаҫҫӗ-и? Эсир ӑҫтан пӗлетӗр? Сире Люда каласа пачӗ-и? Люда! Люда! Часах эс мӗнле наркотиксем сутнине телевидени пек кӑтартаҫҫӗ. Ҫук, кӑтартмаҫҫӗ. Эп, эп калаҫса татӑлнӑ. Укҫа кӑна тӳлемелле пленкине каялла тавӑрса пама шантарчӗҫ. Эпир мӗншӗн халь те туянман? Укҫа ҫук. Укҫа кирлӗ. Люда. Памаҫҫӗ вӗсем сана, улталаҫҫӗ. Эс пленка кам аллинчине пӗлетӗн-и? Ара, мана укҫа кӑна кирлӗ, шантарчӗҫ вӗсем мана. Часах сан ӗҫне прокуратура аллине параҫҫӗ. Ҫапла ӗҫ Владислав Иванович аллинче пулассине пӗлетӗп эпӗ. Эп ӑна кӑштах систерсе казинора виҫӗ хутчен вуншар пин выляса ятӑм, мӗншӗн выляса янине ӑнланчӗ пулӗ тетӗп. Ҫитет! Йӑлӑхрӑм сан лӗпӗртетӳсене итлесе. Гриш, эп сана юратса хӗрӗме качча патӑм. Ҫемйине тутӑ усратӑр тесе ӗҫе илтӗм. Мӗн тума пултарнине йӑлтах турӑм пек. Эс мӗн хӑтланса пурӑнан? Ҫемйӳ выҫӑ, ҫара кут, эс иртӗхен. Кӑна пӗлнӗ пулсан эп санран тахҫанах тасалнӑ пулӑттӑм. Хам айӑплӑ, вӑхӑт пулман. Халь эс хӑвна кӑна мар, пире те пӗтертӗн. Пирӗн ҫемье валли шӑтӑк алтрӑн. Анчах эп ку таранччен хамран никама та култарман та, мӑшкӑлаттарман та. Акӑ мӗн тӑван. Мирлӗ, лӑпкӑ, никама систермесӗр ҫителӗклӗ укол ту та ӑсан эс хӑвӑн картлӑ тӗнчине. Ҫак самантрах Эс мана вӗлересшӗн-и? Ак сана! Эпӗ икӗ вӑрҫӑра пулнӑскер, хам ҫине хам алӑ хуратӑп тенӗ-и? Ак сана! Ак сана! Ак сана! Мӗн анне? Я 30 ҫул анне! 30 ҫул! Эс мана кунта чавса тӑршшӗ кӑтартсан та сан пеккине кӑна мар курнӑ. Эп пулман пулсан, сана тахҫанах службӑнтан кӑларса сирпӗтетчӗҫ. Ҫӳреттӗр-ха урам тӑрӑх бомжсене пуҫтарса. 40 ҫул хушшинче чавса тӑршшӗ кӑтартма вӗреннӗ вӑл. Ырӑпа килӗшмесен, ак ҫатлаттарса паратӑп тепӗр статья. Арӑмӑн йӑмӑкне, Светӑна мӑшкӑланине. Эсир мӗн, курни е манран хӑтӑлас тесе темӗн те шутласа кӑларма хатӗр. Каҫхи пирки калатӑр-и? Манӑн амӑшлама шухӑш та пулман. Калаҫса лартӑмӑр ҫеҫ, пурнӑҫӑмра итлеме пӗлекенӗ те пӗр вӑл ҫеҫ пулчӗ. Эп унпа калаҫса лартӑм. Ҫывӑраканскерне хамӑн пурнӑҫа акса патӑм. Ҫывӑраканскерне! Мӗн ку? Мӗн ку? Наркотики е вилӗме туйни? Владислав Ивановичпа арҫынпа арҫын пек калаҫса ларасшӑнччӗ пулмарӗ. Самаях хӗрнӗскершӗн кӗленчерен хакли те нимӗн те пулмарӗ. Кайран чӑнах та эп, эп чӑтаймарӑм. Светлана шывланнӑ куҫӗсенчен чуп туса илтӗм те ҫывӑрма кайрӑм. Ӗненмесен хӑйӗнчен ыйтма пултаратӑр. Чӗнсе килес-и? Кирлӗ мар. Люда, эп тинех уколсӑр пурӑнаймастӑп, ытла шала кайнӑ. Ывӑлӑм ӑҫта? Ӑна санран ыйтас пулать. Ывӑлӑм ӑҫта тетӗп? Тепӗр илемлӗ юрӑпа сцена ҫинче Надежда Зубкова.